Assut suli attarteqqavugut. Angajoqqaajusut Uummannap eqqaani Ikerasammiit toqusup timaanik aallerlutik Qaqortumiipput. Taamaattumik uagutsinnut assoruuk ilungersunarnikuuvoq. Arfininngormat ajorluinnartumik pisoqarmat tupassimaqaat. Kalerrinneqarpunga politiininngaanniit. Uiga kalerrinneqarpoq. Kisianni uanga Ilulissaniillunga kalerrinneqarpunga, Ikerasamminnga ajoqitta sianerfigivaanga. Sosoqartoq. Kisianni uanga upperisinnaananga. Tamatuma nalaani ajunaartup qatanngutai pingasut Facebookersimanngillat. Qujanaavittumik piffissap taassuma nalerpiaani meeqqavut Facebookersimanngillat takusaqaratillu, qujanaavittumik uanga assut taanna qujassutigaara. Ajunaarnerullu Facebookikkut siammarterneqapallannera akuerisinnaanngilaat. Tusaqattaaleratsigu Facebook siulliulluni angalatitsilersimasoq atialu ilanngunneqarsimalluni. Uagutsinnut oqimaappoq taanna tusagaq. Oqimaareertoq saniatigut Facebookikkut siulliulluta paasisimasuugutsigu immaqa paatsiveerusimaarsimassagaluarpunga. Taamaammat Facebookertartorpassuarnut siunnersuutissaqarpoq. Facebookilinnut kajumissaanerusuppunga. Ilaqutaasut eqqarsaatigilaartaqqullugit. Soorlu pisoqarnerup nalaani immaqa Facebooki tunuartilaarlugu. Tusassaqqaarpaat inuit allat. Immaqa Facebookikkuunngitsoq. Ilaqutaasut kalerreqqaartinnagit taamani Facebook siulliusarnera uanga akuerisinnaanngilaq.